langkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphi kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. O jorano laimano sirikliya, ano naisingliya. Imang kupulung nukhung songchakha, bebak halangno samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, twrwk twrwk langma laio. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Mondir. Khe bo tamo khe thika bo company o kam khai ekdom. 12 tarik, 10 tarik o bo sera wngkha. 12 tarik khe bo kisa wngkha. Khe tuma pore aino sera wngkha bo. Tarpore khe chwng bo nogo kwrwi chwng thangjak khe thangwi phaiwi bono bo nukha bo khlaijak. Thaisa, thaisa khe langmani kolokli Nugwi tongbo romwi maya, muitu manwibo kiphil maya. O swkang jotono thango, oko no kubui ha sakao. Hor aikhe salka sao, twrwk twrwk langma laio. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora le laikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha. Paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. O jorano laimano siriya. Naisinglia, laimano siriya, ano naisinglia. Girong ma rok nwng saida man. Ang do, ang bo duty thangna hinwi jugaljak, hwnkhe kumui sa aro. Dar nini dara le tam tamo tongkha, saimani yakung yak koisa khe kwbagwi bukhuk phena nohorwi kwlaijak se mano hinwi sao do, hwnkhe hai tamo wngkha sa, hwnkhe hotar sa saluk bo kunu sahaya norok, sarta somoi se saro, hwnkhe sarta khe ani duty time. Hwnkhe aphuru hwnkhe da akon je wngphano nwng phai phaikha hinwi sao, hwnkhe ang ulo phone khaiwi thangkha do borokni room o, hwnkhe borok hospital ni, Sakra hospital ni borok oro bhorti khaijak, hwnkhe saline rok rijak. Hwnkhe oroni chwng rang kwrwi ba oro narwk malai hwnkhe kubun jaga o rohorkha, kubun jaga rohorkha, oro bhorti khaikha, wngkha, hwnkhe oroni tabuk tei tu phaikha ta. Doctor rok khe kun sa tamo? Doctor rok so report tongo, mane, report naidi oro tamungwi thwi, oro borok bai bo kunu swngnani kok bo jora kwrwi. Doctor rok bai? Borok bai emni beji hisabo nini borokno nwng twlang thang, nini direct borokno sai rikha. Age rok le bo omo hai gotna rok tongo, waisa phano mane hamya rok. Age rok to kunu tongwi wngmani khwnaya, mane kisa kisa lungo hin khwnao. Obo hai dui bar rok lung thang khna, aphuru khe kaham rok, suchi rok rijagwi kaham khe hai kaham, kaham rok khai tongo ta, mwtwi rok le wngya ta waisa phano. Bisi bwswk wngkha no ayang thangmani? Chwng wngkha hwnkhe 2 bosor ni wngkha bisi. 2 bosor wngkha aro samung khaimani? Ang to borok bai baksa khaiya, ang to extra ang alka khai. Alka samung khai ta. Tei kaisa kok sana muchungo ang.